Sal kolok romwi lockdown wngma bai Tripura hasteni phatar hasterogo samung khainairok jwngjalo kwlaibaikha. Baksa ba samung kwrwini bagwi achimung lama kwrwijakha. Baksa ba nok bwra tongthanibo nokphang bai rwkhlaijakha. Obotwi tong kesebo Tripura haste haphang tei khakoba lukurokni thani chubachu sanwi chubachubo manbaikha. Phiya khemni jorao busu wngwi bachanairok eba hwnwi mano chaya wngwi tongmani jorao lama khoro rwui phemlogwi chanai dolsa borok tabuk kholao ongkhorjak wngmani koktwma chini thani sopaijak. Lockdown ni jorao joto samung humung mwthakjak, thangphai lama khatrwkjak. Obotwi hai jorao Pradhan Mantri Mudra Yojana scheme mung rwui Tripura hasteni phatar hasterogo samung tangna thangwi kwchai tongnairokni yago 1100 khe rang nangwi tongkha dolsa borokrok. Aswk simiya Bangalore, Chennai, Mumbai, Hyderabad, Kerala, Guwahati hai kwrwng kwrwng hasterogo kwchai tongnai Tiprasarokno Tripurao phaikheno job rwnai hwnwi phemlogwi kwbangma rang bankni bwkhaktwi nawi tongmabo nukjakha. Baksa baksa khe rang rohorwi se paikha. Bui bai baksano phone khlaiwi job rwnai hwnwi sajaknai tei rang sanjaknai Pohor Tripura tamo sakha khwnai naidi bini khuktwino. Khulumkha. Ani mung Pohor Tripura, ang tini je thokokjakna naimani ba ano thokoknwi naimani chini Tiprasa Debbarma no kok hwnkhe hai se. Puila hinkhe o Guwahati o alkoknai rok ano call khaisa aro Mister Bobang daily kok sai tongo kaham hamya lockdown buphuru khula wngna hinwi. Hinkhe bo ano dai hotat khe sao je Mister nwng 1 lakh, 1 lakh loan lana de hinwi swngo, hinkhe twma loan hinkhe je baire o alkokjakni bagwi borokni bagwi loan 1 lakh rwnai hinwi sao, hinkhe tam tam ma rw hinkhe puila 1000, 1100 taka puila joining ma rwphu hinkhe ma 1 month, 1 mas, 1 mas o 1000, 1000 ma rwna phu 1 lakh loan no nagwi sunani ta hinkhe borok 8 jon de 12 jon rang rohorkha phu. Bo ano bo rang rohormani bo ano rohorkha Guwahati ni borok je alkokjaknai rok. Borok boroni rang rohorkha ang saimanya, ano borok rang rohormani ang norokno phunuknai deposit, rang dai rohormani ta. Hinkhe bo rohorkha hinkhe ano ang bono call khailiya hinkhe miss call rwmani hinkhe call khaikha bo. Horni 12ta 1ta o call khaikha salaikha hinkhe bo bai ang je kok samani ang to biswas kwrwi hinkhe ang Mister bai no kwbangma ma salaikha bahai khe obo sorkari government loan phano se kwbangma din nang hinkhe obo 4 din ni bisingo hinkhe 100 jon khe 100 lakh loan rwna obo hai gosio hinkhe ba twma babo government to hinkhe je obo fake news, fake video rok, fake rok de khaina naikha hinwi swngkha ta ang. Hinkhe borok bisas chaya khe tongdi nwng, ano obo hai sao Ojoy. Hinkhe bo jodi obo hai khe bisas chawi saka borok. Hinkhe ang bisas chai thangkha ta, ang bisas chawi call khaikha, call khaiwi swngkha hinkhe bo bai ang kok salaikha, recording rok tongo, norok recording khna rwmano ang jotono. Oboni pore ang bini phung waiwi bo bai kok saka, kok sawi bo obo hai ano details swngwi nwng bo jaga ni hinkhe ang saka Bangalore o obo hai jaga o ang Tiprasa saichung ang kwchajak nogo ma thangwi to lockdown ni twi no ang obo hai nok thangna hinwi tabuk sorkar ni chubachu manya kho obo hai ang chubachu oko naiya mane buphuru o lockdown hinkhe nwng ta chinta ta khaidi nini tam tam document tong hinkhe ang swngkha miya ano Mister rohormani o number de nwng i chwng chakri rwnai government no Astobol math o chwng puro 15 tarik ni bisingo mela chakri khainai hinwi sao. Hinkhe twma chakri ba bo hinkhe borok sao bank o kam khainai hinkhe tei oko nwng jodi quality bisi hinkhe government phano wngwi thangmano hinwi sao ta. Hinkhe dara obole sir obole kaham kok se bwle hinkhe. Hinkhe nwng tabuk tam tam document tong bebak no rohordi hinkhe ang loge loge no bebak WhatsApp twi send khaikha bono. Send khaimani yagulo bo tei sao ano. Nwng oko rang nangnai hinwi rang bwswk nangnai hinkhe rang 1100 puila le rang sanya bo ulo khe 1100 fees hinkhe ang loan ni khobor swngkha bono hinkhe 1 lakh loan rwmani karon tamo bo. Hinkhe bo sao 1 lakh bo loan rwnai, hinkhe je obo kuno parani borok khe bo o chakri no manya, norok je baire o thangwi thokok ba obo hai khe kam manya tongnai, norokni bagwi se o chakri. Hinkhe norok nini ama babu no jeske phano sahardi, pun phalwi phano, wok phalwi phano rohorwi o chakri no, nwng Tripura o jeske phano sopaino norok scan khainai, Badharghat phaiwi scan khaimani pore norokno bo twlang thangnai, hinkhe chwng Astobol o twlangnai norokno bina training, bina joining sara norokno chakri rwna hinwi sao. Hinkhe ang uansukha abo twma chakri obo, hinkhe do ang uansukha hinkhe ani dol kaisa tongo Amar Singh Tripura, bono bo ang bini document bo ang rohorkha, hinkhe bo bo ang contact khaipaikha tabuk chwng thangna hinwi. Hinkhe koyekjon obo hinkhe obono je takhuk tei bukhuk rokno ang sana muchugo, bini mung waisa hinkhe Dinesh hinwi sago, waisa hinkhe oko Dhirendra hinwi sao bo Motsomoni apartment oko tongpho. Hwnkhe phai malai mano tao phano hwnkhe ang kwbangma Reboti sir bo bai bo kok saka, hwnkhe te oko Tipra Motha ni group rok bai bo kok saka, te Swrang Chati rok bai bo ang kok saka, borok no ma phunuka, kotor kotor borok no ma phunuka, hwnkhe borok hwnkhe CRP ni Assam, CRP ni Assam Rifle ni commandant bo bai bo ang kok saka, bono abo tamo dalla de sotti hwnkhe bui jotono sao dalla, 1 taka phano rang ta rohor di, document ta rohor di hinwi sao. Hwnkhe account number sana, account number to ang riya kho, hwnkhe obai borok mana khaio, hwnkhe oboni bagwi ano se borok bai khaina hwnkhe kwbangma hajar hajar rang chai tong khna bo tabuk, oboni bagwi hwnkhe o Assam ni to borok chaja ang to khnaka bono no, ano deposit rok khaimani rohoka 4000, kaisa borok no 1100 taka khe chao. Bono ang belai belai khe ani takhuk bukhuk je tabuk chwng masa ya maling ya jaga o se bo obai khe thokok chana nang hwnkhe bahai khe bo Tiprasa wngwi tongkha. Bo bahai khe aswk bo Tiprasa rokno naimaya ba obo hai masa ya maling ya durgotona corona virus ni twi tabuk kwbangma haste chini Tripura rajyo o le tongna tong kwchwng tonglaio, masa ya maling ya obo hai jaga bolai chwngno se chwng chubachu manmani twi no bo nairingya obo hai chwngno thokoknani naio, bono ang romnani naio tei bono ang sasti rwna naio. Hambai. Borok rok masa ya manwng ya wngwi tonglaio tabuk. Gwnang rok kwrwi rokni samo bachai chubalai tonglaio. Hapang, hoda rwk motha, NGO kebo achugwi tonglaiya nogo. Dophani borok rokni birimani jorao chuba thani jotono pholao ongkhorjak. Tripura hasteni hachwk bolongo tongwi tongnai Tiprasa rok tabuk salo mai khopcha chana se belai dai wngwi tongsio. Obo hai jorao uansukmung sitra twinai borok rok kha kosong baithangni dophani borok rokno khwithani kha koroliya, khuk koroliya. Baithangno Pradhan Mantri Mudra Yojana scheme ni borok hwnwi sinimung rwnai a borokni mung baksano Dinesh Debbarma hwnwi sao, baksano khe Dhirendra Debbarma hwnwi. Kami khe Lengbochorao. Agartala tongmano khe Mochomni amchaio hwnwi sao. Mobile number wngkha 7640914181. O number bai bahai khe phone twi job rwnai, 1 lakh loan rwnai hwnwi document akorok sanwi tongkha, khwnai naidi Dinesh eba Dhirendra Debbarmani voice record o. Tongnai je samung tangnai rok jotono je borok baire thangnai rokno jotono tubuna bagwi 5 din bagwi somoi rw do, kendro sorkar rw do. Hwnkhe abono rwna bagwi tini meeting tongo, tini government ni hoito time ba jekunu ekta gari free kok mano do. Abo bisa wngya kho, 11ta somoyo thik 11ta meeting khailaijaknai kendro sorkar, rajyo sorkar milwi, hwnkhe je tabuk chai tongma hwnkhe rajyo sorkar chai tongo Assam rogo ba je chini borok kwthai tongnai rok bujiha. Hwnkhe actually tabuk sorkar jo declare rwkjak joto borok tei 1 year bolte 1 bosor ni porjonto corona virus sak sak ni porjonto kebo bairok kam khaimaya. Aboni bagwi tabuk government rajyo sorkar milwi Tripura o nokno job rwnai, loan rwnai, success abo norok khaimani pore do. Chwng khe skill department hwnwi sa oro. Skill India department hwnkhe kebo kebo tabuk to chubachu san tonglaio, media rogo hai rogo hai diba, sabo sabo aswk chubachu khaiman ba hai diba. Abono sir. Kebo rang puisa kwrwi, kebo hai help sano, chini Pradyot babu, Maharaja babu help khainai, minister montri rok help khainai ba hai diba. Oh, sir. Je masa manglaiya bwle, joto borok to net o kai tonglai, borok to YouTube kai tonglai, borok chubachu san tonglai, kintu chini daityo hwnkhe chwngno kendro sorkar order rwkha, jati norokno ekta sujog subida rwna bagwi, ekta job ni bagwi kebo tei baira out o samung ma tangya, joto borok phaikhe tei Tripura o no samung mannai. Oh, sir. Kaisa abo decide khaikha. Any, je kunu borok, abo sudu norok baira thangwi kwthai tongnai rokni bagwi se. Party ni bagwi ya. Tama job, sir? Any job bolte private job phung manai, undertaking job phung manai, jemon Jio company phung manai, Amazon, Flipkart phung manai, Zomato phung manai, Swiggy phung manai, tobo norokno samung rwnai. Oh. Tripura o. Tobo norokno company phung manai, boro boro showroom market phung manai, yaba Hero Honda gari showroom phai manai, tobo norokno samung rwnai. Tei norok outside Tripura baira bo thangna nangya. Oh. Abo kaisa project wng thangkha tabuk, abo hwno tabuk choli tongo, chini rajyo sorkar bo tabuk choli tongo, Skill India, Bipul Kumar Deb. Tabuk je joto borokno bekar no samung rwnai tei loan bo borokno sanction khai rwjaknai, abo bo 15 tarikh ni bisingo joto borok apply khai mano bolte, sani mano je baire kwthai tongmani bagwi sabo. Parani sohorni bagwi ya, jara kwchai tongnai rok bongni bagwi sujug subida rwkha Modi jao. Abo hai system, hwnkhe tabuk Ajoy song group, borokno chwng list khaisi ba bongno 18 jona list, bongno chwng job rwsinai, borok chwng loan rwsinai, abo hai khe directly je borok chubachu maya tongya, mane jemon chubachu thani tongnai je bahai tongtwtwi. Borokni bagwi se mo. Para tongnai bagwi ya. Corona virus ni kunu chakri di, abo success ni su America NASA 1 year somoi ro. Hyderabad, Bangalore, je jaga tongdi. Tei kebo no rohoya, Tiprasa, ST, SC, OBC, joto Tripura phaibai nai. Ani bisingo tabo job kaisa mela wngnai, Astabal moidano Agartala, ha? Aro emon mela wngnai, jobor mela wngnai, available mela, ekdom mela wngnai, abo chwng time rwnai, jephru nwng tabo nwng apply khaikha, norokno ringnai, norok confirm khainai, jephru job mela wngnai, aphuru khe hajar hajar borok wngnai. Tei chini borok ST, SC, OBC, no out Tripura. No job. Kebo ma thangya baira tai. Tripura no nono samung rwnai. Abo hai khe tabuk kaisa project choli tongo. Emergency project. Jemon 15 tarik to norok, abo norok Bangalore na? Sir. 15 tarik, 4 ghonta age train station thang nangnai. Norok tabuk ticket apan kha, bubo hai problem sari. Sir, chwng tabuk kono thangnani, kono train bo khula hinwi bo khnaya ko, oko bo hinwi khnaya. Ta hwnkhe 14 tarik khula hwnkhe tamo bai thangna abono uansuk ta rang rok bo kwrwi. Actually, ang sanai khna, tini 11 tarik le do. Tini meeting tongo. Tini ni bisingo saiman lainai, noni bagwi train phiri phiriya. Sara Bharat o matro 200 ta train chaloknai. Ar 200 ta train matro 21 tarik jora se. 21 tarik jora. Aboni pore khe off wngsinai. Lockdown to lockdown wngnai wngnai. Off wngnai. Aboni pore 21 tarik bini mone khe 5 din, 6 din nokno ang, nokno somoi rwo. Rajya sarkar, kendra sarkar nokno jeto phaimai ang khai nokni bipot khlai sinai. Jodi gari jodi free, jodi nokni train free hwnkhe norok aram se ta khoksa bai khibra nangya. Jodi kunu problem jodi government jodi yaga naiya hinkhe norok nijini rang bai no train ticket ma tani ma phainai. Phainai hwnkhe norok bebostha norok, chwng kunu phainai kare chwng sudu norokno job rwnai, norokni bagwi bekar ni loan rwnai aswk no samo. Do. Hwnkhe sir, phaikhe le pakka oko job manna hai de na? Or de 100 de. Nwng tabo bumung rwkha le. Nini mung ang saka ang tabo nini sakhe. Are imar phaikhe no nwng job manai. Nwng training kuno training khai nangya kuno government kuno rang puisa ek puisa nangya free. Ekdom free. Kuno hono hai nangya ekdom free para phaidi aro contact khaidi office phaidi. Any department dai rwnai. Hwnkhe sir tam tam document rwna nangnai? Actually Aadhaar, PAN card, voter tong hai rohori. Ani voter kaya kho, Aadhaar bai PAN card tong. Okay, nini age bwswk ba? Yes, ani mane do sir kwma, go voter card manja baire phaiphuru train no kwmai. He. Okay, okay. Hwnkhe tabuk bortoman tam tong? Tabuk bortoman ani oko tongo ta o school certificate tai oko tongo, wngkha Aadhaar card, PAN card tongo ta. Aadhaar card, PAN card tong chol, wngna do, hwnkhe Aadhaar card, PAN card tongo, abono nwng WhatsApp, nini WhatsApp to tongmo? Sir, abo ani WhatsApp no. WhatsApp o ridi, tini hato office tongo do, ang tini office o thangnai, nini WhatsApp o nini bumung rwnai, tei nini logi sab sab tong, koi jona tong nong logi? Ang saichung no sir oro buini borok bai. Oh, haise? Ang saichung no oboni bai kono plan rok manya wng tongo ang thangnani je ang chubachu bo manya obo hai khe uanai tongo. Hwnkhe Ajoy Mister no sawi contact number rwo tei nini o borok ni o je oko form loan ni form rok rohor ta no. Thik ase, thik ase. Hwnkhe tabuk nwng actually bo rajyoni borok bai tong, Bangalore ni borok bai, like Assam ni borok bai, sa bai tong, nini Bihar ni borok? Bihar ni borok bai. Bihar ni borok bai, thik ase. Nwng saichung no na, ST? Ang saichung no. Bangalore bo jikholo? Bommahali district o. Are, Bommahali, petrol pump. O je. Are, aro chwng tungwi kha borok, aro onek chwng 30 40 jona borok tungwi kha, government hoikha, bujikha? Bommahali petrol pump ya da? Okay, okay, sinikha, sinikha. Obo na, thik ase. Je bwkha bo thani thani, ang saimano. Company 181 da 182, 183. Ang khai oko khayo ta, oko. HG, oko product service, oko customer product service o duty tongo. Oh, okay, okay. Thik ase. Ang mane uansukha ang garment company da hinse. He, garment. Garment company, garment company aro o area o onek borok rohorkha, bujikha, abai se. Thik ase. Ang nono nini mung ano WhatsApp ri hodi. Eke loan nahana hingke nwng abo bo nwng apply khai mano. Kintu 15 tarikh o last date. Nwng nogo phaibo rang kari mano. Actually, je jokhon kari mano, abo hai emergency mo direct kintu tabuk para rogo bwrwi para no rang ri tongkha, norok sai man. Au, au, au. Hello? Ai, au. Para o borok o hajar hajar kaisa bagwi tongkha, joto joto no free. Mare masa sari tano free tabuk. Tei nong khe alada, nong khe duita scheme tongo, job and Chwngno oro kun phano free tiri manya. Mane rajya sarkar to Assam o to chwng chari tono, Assam o chwng chari tono, o tamo Ajay Songno ta. Rajya sarkar chwng chari tono, hingke tamo oro bo Agartala bo chwng chari tono, tamo Bangalore to na bo bong city bla, jai hok. Tamo hingke jodi haijoni bagwi mari masa jodi bakha kai nadi, abo kunu na kwrwi, joto borok mano abo, baire tongna mano do. Au, au. Kunu lachina kwrwi, hingke taisa kok, nono ang, ano nwng thik 1 tarikh o call khaidi, ang decide khaina nwng ken tini free, free khaina khe government, Modi sakalai o, joto borokno free rwnani sao, jara sai tongnai rokno. Au. Only ticket free, kok bujiya diba? Baba yaga nana nang sao, baba nana sao, jodi yaga nai ang khe nini rang ma phainai, bwswk nangno ba, Bangalore to Agartala. Oko de, oko flight ticket de 14,000 o nangnai ble tabo emergency. Emergency 14,000 nangnai, thik ase, jodi train bai khe nanglak. Train bai 3,500 nangna. 5-6 hajar nangnai ta. Emergency? Emergency tabo to seat bo confirm ma gra. Thik ase, thik ase. Jai hok, jodi confirm jodi government hoito top theke jodi nongni bagwi train free hinkhe to free no, kam kok jodi free kwrwi hinkhe nwng kunu mote manage khai, sorry, mane kunu mote nwng manage khaiwi nwng kunu mote phaidi Tripura o. Phaikhe nwng Tripura o phaikhe nini hama hori mankha, nwng no tension. Corona virus ma ma tai abo nwng kira ta khaidi. Phaima khe ar thwinai ble hai diba? Au, au, sir. Mai masa kar thwinai ble? Au, thwi. Abono ang belai khe nogo thangna muchukha, sir. Ei, abo tabo, actually koi din mai masa ya tong sinani chwng oro. Hingke nwng tabuk bwkli chai tongkha, hingke salary rok mamang kho company rokni? Salary manya, sir, kam bo khaimani boddo mang boddo 5-6 din ni salary se manna hingke te nogo ration card bondo rwui rohorna hwno ta rang. Nogo phainani. Nogo ration card rent rohorna ta nono? Au, rang si kwrwi hingke nogo bo gorib si chwng le. Jai hok, ma baba no sadi, ang to phaikino ang, ani bagwi ta wana di, norok ano jesuk rohor di, ang para phaikino sir no kok saka, ang job manai, kam manai, norok nang hwnai. Ma baba kok salai, nwng kunu mote rang naharwi, flight ticket ta tansidi, directly train ticket tandi. 15 tarikh last day, par wngnai, 15 tarikh ni train. Nwng phaimai khe nwng bipod wngkha, abo lai chini daityo kwrwi kha, bas. Sir. Jekono problem khe saori do. Sir. Problem khe saori. O number o nini WhatsApp to tong? O number WhatsApp nani. WhatsApp o nini Aadhaar bai PAN card jekono rohor di. Au, au, sir, rohor, tabukno rohor. Okay, okay. Okay. Hambai, sir. Abo phone khaima khe. Abo decide khaijak ko. Mane norok no kaisa camping hai tonai. Mane camping hai check khaina bai check. Au. Norok check khaina bai, junu check tong kha kai. A borok junu check khai tong kha, borok narwkjaknai, junu check kwrwi khe phirogwi rwjaknai. Oh. Hingke chini chakiri le sir bahai jar chakiri, obono swngna muchung ta kisa. Actually, private undertaking government do. Hingke to no notice rok. Sorry. Kono oko notice rok bo manya hingke ba chakiri rok hingke ba. Actually, notice ang rwmano nono, actually, onek bibhinno dhoroner company tongo. A company o jemon, ang bo non thai thai thangkha. Garment bade. Garment bade rubber boot tongnai, Swiggy tongnai, Zomato tongnai, Amazon tongnai, Flipkart tongnai. Haini, haini, available job, mane, Agartala modi. Nwng je chajakmani. Hingke abo bo jaga o, mane, ko interview wngna? Interview directly, bo interview. Directly, nwng tabo nwng ano bung rohor kabla. Bini bung rohor rinai company o. Ma. Oh. Abo kono belai chalak na, nwng document rohorkha mane, nwng document rohorkha mane bumung chalak. Oh, oh, oh. Ako nwng interview to kwrwi. Hingke je o je sir, wngkha o je songkha o je Guwahati ni sanai. Borok Guwahati sanai, borok nogo thanai. Borok saka je borok le 1 lakh loan mana hinwi khe 1100 rok rang maro hinwi obo tamo borok deposit khaimani rok ano ko photo rok rohorkha ta graph khai copy. He, he, abo wngkha hai do. Duita scheme tongo, o duita scheme jara mone khai je jara athik ang sai thangkha, je kunu borok tei o corona virus sak sak ni porjonto baire thangwi samung khaimaya do. Ek number. Abo bagwi Tripura o jar jar state o norokno job rwnai samung rwnai do. Oh. Dui number hwnkhe jara bekar. Jara kwthwi tongnai baire o bongni bagwi sujog subida tong kaisa. Obono loan rwnai bank o directly. Hingke o loan soi soi loan mano sa. Amo government scheme. Oh. Jemon government scheme o, or kono nwng security nangya, kono guarantor nangya, nwng sudu nini Aadhaar bai bank link tongna nangnai. Bank bai to Aadhaar link tongo. Ake borok nono je graph khe romani a system aro nunu kha nwng, Mudra, Modi. Mudra, Mudra, Mudra. Ei, abo, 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 abo. Oh, system chalo khai tongo je, actually, je joma rwnai rwi tongo, ke mane o 11 taka bo nini security mano hwno, bono mano nini khaide nwng abo 1 lakh nahana ble. 1 lakh 1100 taka ni account hapkhanai directly. Oh, 1 lakh 11 hajar. 1100 o nwng je 1100 pay khaimani. Oh, 1100 puila rwmani o rang bo phainai. A rang o tini account hapkhanai. Oh, hwnkhe 1 lakh 11 hajar. Aro nwng aro, Aro tabuk nono ang kaisa rohorno, o department tongo Mudra Bank hinwi tongo kaisa Mudra Bank. A Mudra Bank nono ang package khe rohorno tabuk nai, nai di do. Aw, naijak. Hwnkhe sir, o to nwng khe bor tong? Nwng yang Agartala, Shibnagar, Motom Kalai ko haching, hwnkhe nwng khe Motom ni saiman? Motom ni. Motom ni, lai, Kashipur lai Motom ni, yaga kaisa tongo, Bijoy Apartment tongo, Bijoy Apartment, a kaisa ang ma langnai. Oh, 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 sir. Bijoy Apartment, ana Agartala phai, anytime Agartala phai, ana call khaidi, call khaidi manjak ang ma langnai. Aw, aw, sir. Eka o, no ke problem kwrwi, norok phaina phaidi, train bai phaidi, 15 tarikh no start wngnai. Hingke jara jodi baire ni borok rok twi phaikhe borok no narwkjaknai. Aw, aw, aw. Kaham kwrwngma phiyogwi rwnai. Aw, aw, aw. Obo hai ta. Sir, nono ang tei kaisa kok swngna muchungo je oko, no, sorkar ni hoite train fee hinmani chini tabuk to rang kwrwi chwng bahai khe phainai. Abo jo abo tini 11 tarik tini kendro o achuk nangnai. Kendro o achuknai, rajya sarkar o achuk nangnai tini meeting tongnai. Oh. O je kwtal tamo rangno free khe rohorna rohorya, jodi sorkar jodi free khe na, jodi free khe rohorna hingkhe, kosto nangya, hai diba? Aw, aw, sir. Jodi sorkar yago nai hingkhe norok niji rangno kosto khlai phaisinai. Aboni bodla nokno samung rwnani bagwi tei kok. Aw, aw. Yaba hai khe, no problem. Jodi sorkar yago nai hingkhe nwng nogo se sare, manage khai, nwng train khai, Agartala khai diba? Oh, hingkhe Agartala hingkhe nogo thangna nangya, norok oro call khaikhe norok oro ma thangnai. Agartala phaiye, ano call khai, sorry, Agartala phai nwng nogo habri ta. Oh, oh, oh. Jai o jara sori hanya corona virus jodi tong kha, abo khe bo narwkjaknai. Yes, chwng tei thangwi original de document ma rwnai. Boro. O mane norok bai norokni office ta. Xerox copy di hai di. Original to nangya na? Original nangya, xerox copy, xerox copy. Aw, aw, aw. Kok kwrwi, nwng suru kok kwrwi nini samung khe tabuk kunu no problem, nwng ora kheno loan nadi, no problem, tabo nwng nogo phaiwi, Agartala phaiwi, Tripura, Tripura phaiwi, nwng ano call khaidi, malai ang bai bas. Sir, nini bomo Dinesh na? Dinesh ya, sab sasa. O la, bor Ajoy song je sa hwnkhe Dinesh hinwi. Dinesh? Nini mung tamo sa sir hwnkhe, save khaina number. Birendra, Birendra. Ijindra. Di, di, bo abo di, di, Dinesh hinwi thangra borok na? O, borok Dinesh hinwi sao ta no? Borok bul khlai kana, jai hok. O, Birendra. Thik ase. Birendra ni sakha di, Birendra sir hwnwi. O, Jilindra. Birendra, Birendra. O, Birendra. Birendra sir hwnwi sakha di. O, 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 sir hambai. Da ko ni sir. Corona virus ni kirimung borok rokno nokni ongkhor rwliya, lockdown borok rokni achukmung segwi nakha, phiya obo twi thwina thangna kiriwi tongmani jorao borokrok saboni thani kisa swkda chubachu mano hwnwi khakhawi tonglaijao. Haini bai o Pradhan Mantri Mudra Yojana hwnwi mung rwwi job rwnai, loan rwnai hwnmani abo kubui kubui da hairok haphangni bwkhaktwi khlaijagwi tongkha, sawi mana muchungjago hasteni tong kosong lukurok. Phatar hasteo samung khai tongnai Tiprasarokno obotwi bandimung kokrogo khunju ta kandi, hojak tongdi, baithangni kaham khlai twi buinibo kaham khlaidi tei ta phemlokjakdi hwnwi koijao chini Swrangchati koktwma channelni bwkhaktwi.